Mwana wanga Mphatso, chonde kalimbikire maphunziro. Kumene upita uku nkuchilendo. Iwe pitira chimodzi, sukulu tili. Inde amayi. Ndipo ndikalimbikira kwambiri. Apa ndiye ife tuyambepo chifukwa pali kamtunda ndithu kuchoka pano kuti tiyende tikafike pokwerera basi. Oho. Moti ndi nthawi tiyamba kaye tagona kwa chimwene mtauni. Mawa mpamene tifike kusukulu. Ayi, zikomo kwambiri abusa. Zikomo. Ino ndiye tsalani bwino. Iwe Mphatso, nyamula katundu tizipita. Chikondi. Atengereni chikwama chimwene anu aperekeze. Nyamula ichi. Ayi, tiyankhulana nthawi ina yake. Zikomo kwambiri. Ayi, takulandirani. Tathokoza kwambiri. Ayi ndithu zikomo. Ine ndi Mbusa Ngalande. Chabwino. Ndipo uyu ndi Mphatso Machira. Tabwera naye pa sukulu pano kuti adzayambe form 1. Chabwino. Ndithobe. Tipepese pang'ono kuti tachedwa naye, malinga nkuti timamuthandiza ndife ampingo. Bambo ake anatisiya makamaka ali wang'ono. Chifukwa chake atabwera naye mochedwa timayamba kaita tolatola komanso kugwiragwira apa ndi apa kuti mwina tipeze thandizo lake, ndiye tabwera kudzamusiya. Ayi, vuto palibe. Chifukwa leronso anzake ndi tsiku lachitatu kulowa mkalasi. Ndithu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndemwati Mphatso Machira eti? Yes, Mphatso. Chabwino. Mphatso Machira. Okay. Dzina lake ndalipeza. Ili lili apali. Tawalandira amenewa. Ndithu. Good morning, class. Good morning, sir. Sit down. My name is Mr. Jadza. Mphunzitsi wanu wa masamu pa sukulu pano. Ndiye ndimadana nkuti wina ndikamfunsafunso adzilakwa. Tiyambe ndiwe. Kupatula kugulira ndi kulipirira ntchito ina ya ndalama ndi cha? Kugulira. Iwe. No idea, sir. Kuchito yankhulira kachizungu. No idea, sir. Mbuzi. Iwe. Kusunga ku banki, sir. Koma munakhozadi standard 8. Mbuzi. Iwe. Unakhozadi anakukumizani kwano basi mwangobwera. Eh? Iwe. Mwangobwera mmakwano mubasi. Bwera. Office ya basa ndiyo. Mmene mukuyenera kukalipira fees. Tathokoza kwambiri. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ayi, inu asamalire nacho. Ayi awafika. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Mphatso salani bwino. Osaiwala malangizo amene amayi afotokoza kuno mabwerera school. Iwe, zikwama si yako. Undilondole. Nde madana ndizoti ndione wina akufufuta. Mukafusa nzanu ku form 4 uko. What is happening here? Kalani basi. Iwe, kakhale yako. Who did this to you? Salamati. Salamati? Amene amaphunzitsa matsi form 1 ndi form 2 ndi Madam Chidimbe. Okay? Tandidikire ndikubwere. Magezi, ineso ndonenda luyu. Ndiyo bwana ramatsiwa. Ifora physical sasa amapanga paint. So ife ndenda phodelatu. Hey guys, sala chanda kubwera. Talowa nenu. This is your math teacher I was talking about. Ndani kufuna munduze zona zokha. Bantu yawa amene anakupakani choko ndi ndani? Iwe Zakaria, tabwera. Suna misire kwa? Ndenda. Tabisira pa. Ndi uyu? Ai. Tapira ukeme uko. Changu. Tabwera kunena. Iweso ndi Filimoni, ukuyenera kuti ukamete chitsitsichi. Tsono mmangoyenda ndi tsitsi losabesa lolambisala chonchi. Ndi uyuyu? Ai. Tiye, kandimire yako. Iwe, tabwera kuno. Iwe, ndakuyitana ndine. Ukuyang'ana anu waopseza chonchi chifukwa chani? Amakusangalatsa chani? Inutu a Charles inuyo ndinu munthu wamkulu, mmene wamachita manyazi. Ndisikuwanu mmanena kuti sukulu mutamaliza kalekale. Komanso mukonda ndewo. Nchifukwa chake zanga mango chikupepezula. Tamuonereni chigwerocho. Ndi uyuyu? Tapita kenako. Ndiponso munthu uyu amandidabwitsa mwanga. Kodi munthu wake sugwira? Sugwira pang'ono. Tatulukana, tatulukana. Beluso ndilo lalilalo. Iwe, ukutenge mphatso ukamuonetse malo ake ku hostel. Okay. Ziko mumadala. Imani pompa. Pompa. Mfano ojilira kwambiri. Wabwe ndi chigalimoto ku sukulu so. Chone chikwamachi. Muzamba mo. Ubire ku sukulu kumeneko. Kamene kubanja. Kachamba ndi madana azuri pa sukulu pano, pe. Ukuniva? Ndiko chosana. Sai. Kodwa se. Umakonda kwana Devi for ya. Ah, bwanji ndi nzanga ka. Ndinzako? Eh. Iwe, zoti Devi amakodza ku hostel zimene sumadziwa. Zoti iye ujayo amakomoka zimene zonse wewe sumadziwa. Ndenezo ndikhudza yani. Zikukhudza ka nkhani ndiye iwe ndine kuti pano pati kupana. Lichi. Wambapo yakwechi. Watupezeka mwana kafumwani ngati. Vuto lako ndi chani? O manyazi ulibe. Vuto lako ndi chani? Ah, iwe ndikuyoyo. Tamapita ukuchoka. Ase. Usamamvera anthu mwana amene wafa. Ngati pa sukulu pano pali mahuli anthu amabodza, gulu lake ndi limene wafa. Ukumva? Eh, iwe mbeluso lalira ndiwena ndikhale kwasi. Koma ndizoti tikumvana, are? Kodwa mafana mumalekelera ikuwa jale. Iruzoona kumalekelera mafana tizikongola ganja wala zimozo. Tizikongola ganja. Manchaksi. Mafana tikuyenera kuwalanda mphasha. Ndeukape umenewo. Iruzoona mphasha tingakule ganja. Koma Chaksi. Zomafana zili pamenepo. Koma aniyo ndi mwazitoleratu. Mwazitoleratu. Wiki ino ndakutaimani class yetu. Wiki yonse mangolowa class kamodzi koka. Leza chamba zinyani zakuponda niwe. Pajama dropa ma subject onse. Vangotenga pochiche wachoka. Kwedo uyaphula ndiwe zwe zachamba ndi madana nazo ne. Ndo udzatala ndi kudoka. Kwedo ndizakuswa. Zachamba zwe. Hey. This is the best ganja in the world, man. Wife laugh. Amwe. Mabebi, mwajira bwino mwabwera. Juda, tizikongola ganja wala zimoze. Mafana Mungu alekerera kugeri sukhala. Asizo. Manchax, munazoona kani. Mafana akuzolowera kani. Mafana kuwaonesa mafana. Sizoona zimene mukamba mapazi yayi. Mlengi chaja sagulitsa nazo yayi. Tiye tizikondana wina ndi zake. Mafana aja tikufunika tiwaonetse. Mafana aja tiwaonetse. Komanso iyeyo lasamani zamagiri zisakutani zisakuphunza. Iyo zingopanga zogulitsa gani. Ungakhose biology ngati uli kusikulu. Iwe, muntu chomanduza ucho. Kulinda rani. Uenda ndi rich wewe. Iwe ona ko rich bana? Ndijamung'ano rwachimvara. Kule iwe musiya rich wamva? Iwe sukumusiya bwa. Hey, rich ndamvera kwa ndo bange zoti zikuthandiza bana pafusa ya luke. Usayaluke. Iwe. Iwe zinachita kutani kuti umvere kwa Richard. Iwe, tampase mbama uyu. Bwezere. Kumanya wewe kumeneko? Ndikumenya ndekhatu, wena mmenyezerezeni uyu. Bwezere. Taoneni, mabongwe, mahule. Mamuru muzika walenga basi kumakhamanga zazimuna apa. Tachokani apa. Kupusa. My name is Mr. Banda. I'm taking you in history. Being our first day today, I'll ask a couple of random questions, of which when answering, please mention your name before you answer the question. All right? Yes, sir. The first question, in which year was John Chilembwe born? In which year was John Chilembwe born? Yes? My name is Alice Masanja. It was 1871. 1871, that's correct. The second question, in which year did John Chilembwe go to America? In which year did John Chilembwe go to America? Yes. My name is Mpaso Machira. It was 1897. 1897, that's correct. The third question, which school did John Chilembwe attend while in America? Yes, Mpaso. Richbeck College, Virginia, USA. That's correct. Finally, in which year did John Chilembwe return from America? Mpaso again. 1901, sir. 1901, that's correct. Omena alubadi simu yanka mafunso. Tinene kuti history simu malenga ku primary. Za John Chilembwe simu maphunzira kwa. Okay, let's go into today's topic. Our first topic today is evolution. Okay. Oh, no, shule Nena wanyamula mabubu. Yeah, mimi. Shule mimi manifuna ndika. Wawe? Dezo nayankhula. Nena muzuri ndi yakhalepo. Ndiye ndifuna uvaye. Wauzi khwedwa ati nkhani ya bwanji. Ukufa. Kava. Sure. Nende ndubira kwathu. Ine? Iwase kuti ungasozechera kwathu. Ndobala kanyakunika ndiwe. Kuna Wandituma phwedwa amati undipatse yankho pa zomwe munakambirana dzulo. Zimene ndakambirana dzulo? Mesa akuti unamuze kuti umamufuna ndiye umati yankho umpasa lero. Wamaliza? Uwozana ndi phwedwa wako nonse ndinu zitsiru opusa. Fine. Okay, fine. Thanks so much, all right? Yeah. Aggie, what is the problem? But don't get used, all right? Give me your notebook. No problem. See you. Bye. Bye-bye. Love you. Fine, sir. Sure. Zabwino. Dzina konda? Letitia. Letitia? Wabwera pampano pa school pano, eh? Eh, ndino form 1. Ah, umakhala kuti? Ko 18. Ko 18? Pano ndikuwaphula, re? Inde. Uziwa, ndaona chibangiri choto. Ndikhoza kungojesa. Masende ndichokongola. Anakupasa nda? Nandigulira mayanga. Amakukonde? Chandikhalatu. Nde ukachifuna uzachipeza. Iwe ndipasa chibangiri. Ndatenga kafunse chibangiri ichi. Iwe. Hallelujah. Amen. Yesu ndi wabwino ndipo nthawi zonse Yesu ndi wabwino ndipo ndi chikhalidwe chake. Akuluakulu, petition yathu ya lero tipempherere anzathu amene sadayembedwe mtima pa sukulu pano. Ndiye Sister Miracle adzatiyambitsira nyimbo tonse tidzayimbirira pambuyo pake amene sadzapemphera payekha payekha. Zikumveka ichi? Tiye tiyimbirire. Ndinutu olemekezeka ndinutu opambana nthawi zonse simudzatisiya ndinutu. tapeka kale. Simupereke fata. Mupereka. Iwe, dama wabeza kunjeleza. Tabeta ndizokezi, ndilo sanga zomwezi. Ndilibe chopereka. Ulibe. Ndani Mulungu wanje mene kupembeze weyo. Kupusa eh? Zopereka zake zomwezi. Iwe, mesa kwanu nkulemera kodi. Nanuso nachoka nawo, utse nawo. Singuona kuti fulani utse nawo. Mwana. Iwe, jabu. Piliza mkimba nyimbo hii. Iwe, umpempe uyu aende. Nami tusaforokoza noka kupusa. Panga, ukumbuka ndakuluma? Kuti chani chulacho? Akuti iwe ati chani tanena? Akuti inuyo ndineyo tonse ndife zitsiru. Iwe, shula imene chema ndifuna kwambiri. Singankhe zimenezo. Unakasintha zokamba ntakumene ndakuluma we? Iwe. Namuze zomwe munandiuza zomwe zija. Chaka. Valentine. Ndikahule twake. Akazena akara kuthire mawaizi. Ndiye makhala chilungamo. Apwedo. Yes, Charles. Mfana mpatsireni foni ayimbire makolo afotokoze zimene wachitazo. Ayika bwinobwino chakula. Chikunuka. Chikunuka. Foni manunka. Tabayankhula. Hello. Anandituma kuti ndikafusire nde mtsikanayo wakana nde ati ndikuzeni kuti sikulu ndivuta. Basi basi Ndamapita iwe. Yes, get in. May I have a seat? Yes, how can I help you? Sir. Anyamata fola akumatizunza. Pena kumatilanda zovala, zakudya, komanso akumatimenya opanda chifukwa. Basi ndi zomwezo zimene munabwerera kuti mundiuze. Ndofuna ndikuwuzeni ichi. Anzanu onse mukuwaona pa sukulu pano. Anadutsa momwe mmene inu mukudutsamo. Ndiye musandiletse nthawi yanga, ndili ndi zambiri zoti ndichite. Tatulukani mu ofesi mwanga muno. I said get out. Tulukani! Can you name this part labeled X? Philemon. Stand up. Pregnant, sir. Philemon, sometimes you need to be serious, all right? Basi murumanu mwangu za mimba basi. Atiseka romenye na mtuma na panjapo. Ndisana mene. Ndisana. Ula ndawe sosika yani. Unobweza fulu kachifulu uri. Sit down. Takuponda kai. Kodi unafika bwanji form 4? Chipililo. Yes, sir. Name this part. Abdomen, sir. Very good. Sit down. Kama ni mafana. Ema. Ndiyo nduguze. Lero ndukwera ndinishi. Iwe, tasiya apa. Kasivaya. Ndicho odziwe. Ichilo ndukwera ndine ndiyendetsedwe. Ava? Tachotsa mbali yako yako. Tiye, tatsika. Tatsika apa. Tsika. Sana opusa, ne? Tabowa zindendetsa. Tasiya ichi. Zindendetsa tasiya ichi. Ugwira chachani. Tabowa zinduda. Tabwera kuzinduda. Uchita makani. Unangoziona kuti anzako azikuyendetsa. Takhala kuzindendetsa. Pusa ichi. Iyo. Iyo. Zachamba ichi. Mwangufuna anzako azikuyendetsa. Baby. Usumunda. Phunzire yosandifere mina. Yuzi tukaikonzera kwana gama ma. Oh, ani mayesa mafana yo. Yanga sezi wezo da. Magoma. Eh. Oh. Ndamene malize ine izinkwanda ambo zidu kwanu mangu bila wala simozo wangu menya. Kakadule loloseka. Ndidwalisa mutu zinthu zino. Mfana. Ife ndamene kutenga. Koma se ichi muchiyankhule ichi. Bwanjisha. Wachani chokoda. Anopusa awa. Simafana jana titoa aja wa. Zimene zinyezijedze. Uri mfanana chinya uja Ndu. Ndifanana menya penalty uja. Iwe Diego Maradona iwe. Diego Maradona. Iwe fana. Bwesa maklasi ndivaleka. Bwesa maklasi. Bora weke. Drop kila kwambiri. Ase ndavuleni malaya. Tamavulana. Kula malaya. Ajosi. Bwesa. Mafana. Au. Wesa, wesa tutu basi bwana. Asaki. Wesa. Arenge ni mafana pa kulokota. Teni. Tamati yenu. Teni. Time alipomwepa. Peta kwa kwa mmoja wangu. Yo madoro kwambiri. Inu yomwe alika chance moja. Iwe mpira kumenyera uku, draw uja kugwera uku. Unabwerera mpira pano eh? Mashule amene acha bwanji. Funa kuti tanda mashule pa school pano. Eh, tatengeni madzi. Iwe, tatenge soap. Mutani, musambe. Hapana, asante. Yajina chakse siruza pa school pano. Sisachitike kuzimenezo. Kite, apake soap pano. Tamapakani. Changu. Zibaka. Kite, madzi. Osamatira monyengerera. Jeni kusamba. Abudirira. Samba. Ama. Sio. Uli Mwasalalatu. Ko uli bwino. Ndi bwino kaina ma. Ah, ndili bwino. Kumasukulu ikuyenda. Ikuyenda ma. Aisha bwino. Malimbikira tusukulu. Ndipo ndikulimbikira. Osamatengeka. Ndithu awadalira inu amene muzagwirizana patsogolo. Ndikudziwa mayi. Mtango lino bwera kuno dzulo. Ayi ndipo nadalitsika akasabusa ambwetsera ichi navalachi ichi. Ndeno nkupeza wina abweretsa mphonda, wina abweretsa maungu, wina abweretsa chani ndipo dzulo ayi ndikudeko kutalo kuti mwadzadzatu. Ni maungu, mphonda, zipwete, nzimbe na ilo liko mayi. Mwamba kulandire ulemu. Ndamubwesa zinthu zoti zosaphika ku sukulu zomwe. Ndiyeno sono matimbweretse zinthu zotani. Kuno Kodi kuno ndikuboarding. kusimphika? Ndikuboarding itu kuno. Ndakati nkuboarding sadya. Ndetikaphika kutiko zinthu. Kuno kuti mandira zinthu zoti zophika. Amaphika komwe kuno amatipasa zophikaphika. Nde ife tikaphika kutiko. Ayi ndiye kuti ulendo wina tidzadziwa zochita. Ukamaza bwalo ndiona maunguwo zimbatata zokubwino kuzasiya. Muzangotenga mizimba lokazinga chimagando mabwera nacho. Chikondi, bweresaso nkhuku. Nanga chonchi mubweresaso nkhuku ya moyoso. Kuti ndiye kuti munthu ukati ukapereka nkhuku umapereka nkhuku yakufa. Ndefe tikaphika kutiko. Ndiye kuti kuno kuno kuti simphika, simphikiratu. Koma mukanapanga uko kungobweresa phikaphika. Ayi ndiye kuti izo tidzalongosola ulendo wina ati Chochitika ndi chani pa? Chandani ichi? Changa. Ah, ichi. Mwafika pomwe vachibangiri panova. Ewe, utenge. Ukachiotchesa zachionesecho apa? Aye sazipita soke pano. Kodi mphatso esejo kapanga submit. Napereka kale kumasana omwe. Okay. Oh. Apa ndo mali bwanji? Samuel apa chimene nalakwisa ndi sign. Na papa kokupina kusekulu bwino. Chimene ukadapanga apa. Nana kadapanga apa? Kadapanga 4x. Ndakuti Kadi yaya. Ile tisanami simamvandisanaje. Kadi alijikai. Ndeti pangano za ucheni. Eh, panga. Chikadere. Tuphunzana masamu. Mukutani? Tuphunzisana masamu. Mpaka na mpunga wangu huo. Mama suwe. Iwe ndwaji masoma swe? Hai. Tiye, taruka. Taruka. Iwe so tamapita. Itamapita ali asatuluke muno. Zachichamba ichi. Kodi iwe ndiwe hule? Taruka nonse muzipita. Mana mizira kuwerenga pano. Eh, form 1 nditsukire muno. Nditsukire iwe. Wahanda jenda. Ama kwa tuombe iwe. Eh, muno nditsukire. Nditsukire. Wahanda uchadushi. Leo takao. Iwe. Tarusa zose zimena kubweretsera. Sawa. Iwe tarusa. Maungu. Iwe. Akwanu kubwera ndi kubwera. Akabwetse dimba choti. Kuyombira kapena akalula. Ehe. Fungu ya zero. Iwe. Mwabisha juu Jack. Tikaochesha. Sasa ifukaje ndio dimba sasa. Panga. Wafuna luwendi ndikubweretsera osadandaula. Ndiye ndupira ndizikapanga homework. Tadikira kaye mai anga abwera kale waona. Abwera ndi bambo ako omwe. Ayi bambo. Yes amai. Sikule kwenda? Kwenda mai. Koma mwasowa. Koma kuwonda kubwanji. Fetu sutu zolongosoka kumatilanda zakudya. Ndiye izi ndabweretsa sakulanda. Ayi ndiyasamba. Oh. Okay. Uyu ndani kodi? Uyu ndi mzanga wankasi mwathu Mphatso Machira. Okay. Muli bwino? Tili bwino. Shati iyo bwanji? Makosana ndi bole. Oh. Ayi. Ayi pepani. Koma ine ndizifulumira kuli mapemphero. Okay. Nde nangobwera kuti ndzasiyendera mazo nzakupasenso zinthu ziwiri zitatu. Tathokoza. Ndithu. Inu mwina mutha ukagulako kenaka kete. Tionana. Kumalimbikira tu sukulu chonde ana ine. Eti osamakhala nawo magulu ozunguza pa sukulu pano. Chabwino. Tionana. Bahanda ndi basi mwangu nkakamira? Ha? Nthawi imene unkalandira mphonda zako anabwera zakulandira. Ayi. Ndiye nyamuka. Yoda musiye zako. Ase nyamuka. Nyamuka ndikuti. Zowera moyo mpempha basi. Hakuna Mphatso bwerera. Letisha, ndikufuna ndikunyamuze katundu. Wamve? Kodi we bwanji sumandibwezera chibangiri changa. Kwa chibangiri nani nakale? Ndikamachiona chibangiri chichi ndimakhala ndikuona iwe. Kali nkhope yanga baba. Atiziyankhana zimenezo tabwesa mtunda. Ife timakukondani koma ineyo simafuna kumva. Zimenezo. Zimene zaende kuti chani? Amatiyeni. Agnes. Yes, darling. You are so beautiful. Serious, you are. And you know what? I will never leave you. So serious. Umalizo mwenda. Wabwelesha darling, talk to me. Mafuna zozo ndi mimba. Uli ndi mimba? Okay. Sometimes you need to be serious. Zona nditupeni ndi mimba. Sure. Ndikhanizovuta tu zimene zizi. Ndimona ngati ungochotsa mimba imeneyi. Because izi zingathokusokonezera maphunziro ako. Unama sindikuchotsa mimba okunama. Ndiponso anzanga anandiuza kuti munthu kuchotsa mimba umafa ndipo sindikuchotsa. Agi, nkhani zomwe zinzako zimenezi. Ndikhani zovuta kaya izizi. And moreover, sungafe olo zitavuta zitatani. You cannot die. And what you should know, ngati suchotsa mimba imeneyi, auchotsa nazo school. Tiyo katose school. What do you mean? Tiyo katose. What do you mean, baby? What do you mean? Agi, please. Suna yenjere bwe. Banya pwe. Wabwa mateja bandana wanyoza bila sopa baba. Ndina yake kwa. Ndina yake uzaine zimezi. Iwe. Ujabezi. Sopa ngari ndo wangono sanga kwa. Ndio usiye kujaba zako uzoyambeka wajaba zainezi. Wabubi musonkerane ndazako. Kusewe. Leti. Leti. Mphatso, paja manena zoti sopo wako ndosakwanira. Athokoza. Zovala zonsezi. Zina zaphedwa lini muchapira. Koma phedwa zimene amapanga. Bwana ndikakuthandize nenso ndikuchapa ukoko. Basi zinazo ndimalizisa. Ayi zachuluka ndikuthandizeko. Zikaoma ndikubweresera mva? Tonani. Letisha. Nduyankhula ndiweyo Letisha. Kodi iwe bwanji? Mavuto ako ndi angati? Nakuwuzatu kale kuti ine zimenezo sizimandisangalatsa ayi. Koma nkhani yake nditiyo Letisha. Kodi tu ndinabwerera mphatso sindinabwerere iweyo. Oh God bless our land of Malawi. Keep it a land of peace. Put down each and every enemy. And that is enemy. Join together our hearts as one. That should be free from. Who is that? Me. What is happening? Ndimakomoka sir. Get out and wait for me at my office. Start again. Oh God bless our land of Malawi. Keep it a land of peace. Put down each and every enemy. And that is enemy. Join together our hearts as one. That should be free from fear. Bless our leaders, each and every one. Today, I am extremely happy because in front of you, there's a visitor from Beacon Printers, official sponsors of this year's essay writing competition. Nde awa abwera ndi cholinga choti adzapereke mphotho imene iperekedwe kwa mwana wathu wa pasukulu pano atachita bwino malembedwe ake aese okhudzana za kasamalidwe kachilengedwe. Mpikisano umenewu analowa masukulu ambiri, unali wa afumu ano okhaokha. Ndiye atapangapanga zonse chadziwika kunena kuti amene wapambana kuzoni kwathu kuno ndi mwana wathu wa pasukulu pano. Nde ine sindikumudziwa, akumudziwa ndiwowa. Nde atiuza dzina la mwanayo komanso ndi mphotho zimene ambweretsera. Nthawi yanu. Mwana amene wachita bwino dzina lake ndi Mphatso Machira. Wawina pali matisheti awiri awa okongola kwambiri komanso pali envelope imene muli ndalama. Ndiye pano ndikuyitana Mphatso Machira amene nanu simukumudziwa. Mumuone eti? Mphatso Machira, would you step forward kuti udzalandire ameneyu ndiye Mphatso Machira amene wapambana mpikisano umenewo. Ndiye pano painifope patupa pakusonyeza ndalama zimene wapatsidwa. Ndalama zake ndi 4,000 kwacha. Koma iwe Mphatso, zona wapita utsogolo kuja ndi trouser lonyowa. Unaganiza bwanji? Anachita ndithira madzi zake. Ndisanapangetu bwino. Koma ndalama zija wasunga pabwino? Napasira head imene matuluka mu holo muja. Nawo ndisungire zina atumizira amako muzi. Apo ndo wabongo. Ndi Kule Mphatso, unaona utani mazinda. Analithira madzi zake. Zake? Usandiuza bwanji. Udiwe bwanji. Wangova kuti uyo ina ndalama basi matimati. Zauhulire, tachoka apa. Tachoka. Ha. Sikana sema kusokoneza. Wesandone kuma t-shirt. Tiyanda apa sembaja eh? Ah, okay. Iyi yako. Iyi yako. Wina akazakupeza zanduze. Wava, wina akazakupanga sokoneza. Wati. Ndedere mowa uzamakhale pasi mowa zukhala pasi umakhala mutu sala ujanenene kuti yeyo achoka panopo atadya koma anadya. Tsopano chikatera ndecha koma na inu zona inuyo mungathawire ku sukulu kubounsa kubwera kuno kumamwa mowa anzanu ali ku prep. First thing tomorrow morning tikakumane ku office kwa head, no discussion. Inu apa pa sukulu ndiye yathapo basi. Palibe sosokambirana iyayi. Iwe sa. Iwe usikatipanga iwe ine. Iweyo nditosefe apa. Tose sukulu ikutithera limodzi. Tose sukulu yatithera. Empress. Awarundi sala. Sala ilinenesa kuna mizeni. Ine pano sindikumomowa ndipo sindinaugwirewo. Chimene ndabwerera kuno nkuzapanga madisi ya sukulu ndi nzanga. Madisi mapangira kumo. Aginte. Khani chete. Simukuzowa kalikonse. Mkulu uyu. Iwo samandiroze choncho apfa. Wapereka mimba kwa Agnes. Warani? Sasa kuti achotse. Ndikunama. Ndikuuze. Ndikuuzeni guys. Nkhani ngati izizi tusitimangokambakamba pena paliponse tiyaluka nazo. Don't talk about this news. Iweyo khulupirira kuti uyaluka. Chifukwa choti ineyo nding'alula iyi ndikaying'amba ku sukulu kuti. Iweyo sanangafike ku sukulu ukamva zoti nkhani yako yoti iwe wapereka mimba wa Agnes ndipo kumuchosesa yafika kale. Izozo pa izi. Palibe vuto. Ineyo I can do anything to you guys. Yeah, kumele uyankhula. Utigule mwalumu yapapo. Mowa ndikugulirani. And kwa ineyo man it's not a problem. Drama si vuto. Tamva net. Koma tsopano mundirole kuti ndipite ku nyumba ndikatenge kangachepe because padakali panopa sinaende drama. Yeah, Nimakudziwa iwe. Nimakudziwa ndiwe tambwali. Ndiwe khuluku iwe. Mashude. Muperekeze uyu akakupatsireni mbongo. Ibwere tizamwere. Atha kuthawa atu uyu ndimuziwa ino. Utha kuthawa iwe. Okay, fine. Judith ndi Natasha, tiye tinyamuke ndikupaseni ndalama. Eti tavanet tiye tizipita. Ting'alula ukathawa ting'alula. Izaumwe. Amene uchisangati pusitsi. Ine ndo ndikaying'alula betola timwetse. Ng'alula ng'alula. Uyu ndi uhule uyu amoneka weche masomaso kwambiri. Amoneka uchijiriko uchecheduka. Ose. Ukuzoya nyani? Mbongo yetu akhuza kati anda yonse. Apo ndiwaganiza bwino heve. Yadiye tizingobvaya kumahostel. Anyamata ake amene ajase. Osasanza atumuwa pamenepo. So, lero tibwerezabe matsomwe aja amene tinapanga dzulo. Chifaneno tambiri ya inuyo simunachite bwino. Tikumvana eti? Yes. By the way, Mphatso ali kuja sindikumuona. Nali naye dzulo limodzi masana komanso sanagone ku hostel. Khangati watenga exit kwa head wapita kwawo amene. Oh, okay. Apo ndenzakhala bwino. Ena anu munakambera Mphatso ndalama zake muno. Excuse me, madam. Oh, sit down, sit down. Sorry for the interruption. You're welcome, sir. Ndokufuna ndikumane ndiwaphunzira awiri awa, Peter ndi Adrian. Pompano kwa office kwanga. Peter ndi Adrian, alondwe na head office kwako. Sorry for the disturbance. You may proceed, madam. Thank you. Ena afete ndipitirize zimene timapanga tizilemba. Ine dzinanga ndi Detective Kankuzu from Kanengo Police. Kodi dzulo Mphatso masiyana naye nthawi yanji? Tinasiyana naye dzulo masana. Simunagone limodzi? Ayi, sanagone ku hostel. Ndiye ngati sanagone ku hostel, ndilifanya simapange ripoti kwa boarding master. Ife timaona ngati watenga exit wapita kwawo. Chabwino, pitani, ndikakufunani ndikuyitanani mupite mukalowe mklasi. Good afternoon. Good afternoon, sir. Ndaitanitsa assembly ya dzidzidzi ngati imeneyi ndi chisoni chifukwa mmodzi mwa ophunzira pa sukulu pano waphedwa ndi zigawenga dzulo. Amene waphedwayo ndi Mphatso Machira. Chete. Mphatso Machira ndi uja dzulodzuloli analandira mphatso yakuti anachita bwino mu essay competition. Ripoti la kuchipatala likusonyeza kuti Mphatso Machirayo anasuta chamba komanso anamwamuwa. Ndiye nchifukwa chake mukuona kuti kutsogolo kuno nkhope zathu ndi zakugwa, komabe tisataye mtima chifukwa apolisi akufufuza. Ndiye nthawi inoyo mukhoza kubwerera ku mahostelo anu. Zikomo kwambiri. Hey guys, pasakhale wina ikumukhudza apa. Zali, ujoba kali wose kabeni. Iyo kandesiyo ndikhudza ari. Iwe unabwera ndi mfana wachani Ndikanika Zilomwe hedu uja ndamona ndi Mphatso. Mukali moto yake. Athu kandi mu head uja chifukwa cha mbongozi. Mbongo icha ndiambira mwene. Udziwa chani maphwaka. Hey, Judah, Empress. Pangano organize ma girls abwere, inonso pangano organize ma guys abwere. Takulandira na bosi. Kuthokoza kwambiri ahedi. Zikomo kwambiri. Choyamba tipepese kuti tabwera ndi usiku kamba ka kuvuta kwa matransport. Matransport avutati. Amudziwa kuti paja basi kakuthawa kumudziko. Zimavuta kwambiri. Koma tinatero kuti tibwere ndithu. Takulandira. Muja munayankhulira pa foni za imfa ya Mphatso. Zona ndithu ndimene ndithu yatisokoneza ife tonse. Koma makamaka chinavuta ndi chani? Zonadi kuti tinganene kuti chinachitika kwenikweni ndi chani tinama. Koma paja mwana wanuja anali wanzeru kwambiri. Yes. Bungwe lina lake linapangitsa mpikisano wa zolembalemba. Ndiye iyeyo chifukwa cha nzeru zake ndamene adapambana pamasukulu wonse ambali yakuno. Ndiye bungwe limene linampatsa mphatso. Ndiye atalandira mphatso sitikudziona kuti mwina chinali chisangalalo kwambiri. Ndiye akuti anapita kakamwa mowa. Ndiye zimene zinachitika kumowako ndi zimene fere ndafenso situtakumvetsa. Manangolandira uthenga kuti mwana wanu watani waphedwa. Ndiye titaona kuti feza tikulira tinatana apolisi. Ndiye adabwera apolisi atitsimikizira nena kuti afufuza. Akamaliza kufufuza atipatsa chenicheni chimene chinachitika kwa Mphatso. Ndithu. Uthenga utatipeza ife tinayesetsa kutenga uthenga omwewo ndikuwadziwitsa mayi akamphatso. Munachita bwino. Chongo wapatsatu uthenga uja pomwepo anagwa pansi. Chikondi cha mayi. Kwatengera kuchipatala pamene madokotala amati mwatibweretseratu munthu akufa. Moti tikukamba pano mayi akamphatso amwalira. Mmene mundithu ndimene tinati nanga tichita bwanji tsopano zatigwera, ndiye tibwere kuti makamaka mutithandizire kufa mafumu asonkhana. Tikukamba pano ndiye kuti kulisiwa ziwiri, mwana ndi mayi ake onse akuyenera kulowa m'manda. Ndiye timatero kuti mutithandizire kuti tenge thupi la mwanayo akagone limodzi ndi mayi ake m'manda. Guys, ife sopusa pa sikulu pano ndikuwuzani, wamvera? Tisamasekere zinthu zopusa zikamachitika pa sikulu pano. Za Mphatso ahedi aja atinamiza. Mvana, ndikuwuzani, tisamalolere zinthu zoti anthu ena azitinamiza. Afuna nkhani ititsalire ana a sikulu zimene sitingalole. Mvana. Tipange zimene. Guys, ena muli kuti kuoni pali anthu ochepa. Tinakapita pa tabulani. Jack, tapita kwa ine press mukauza atsika kwa atsikana. Fast zipaya. Tabulani, tabulani guys, tabulani. Hedu chafuna nkhani ilitsalire. Mphatso, dzulo namona ndiye uja. Dzulo madzulo anani mu hedu uja. Amene akudziwa chimene cha. Akudziwa chimene cha tani? Chachitika. Chapha Mphatso. Jaza makamenga kuti ndi ana school. Sitikuta. Tipanga act. Tikupita kunyumba kwa ndani panopa kwa. Tikupita kunyumba kwa ndani. Iwe. Tiye, kakhala basa. Officer, uyu ndi Lasta Moses. Uli bwanji Moses? Ndi bwino kaya inu. Pakafukufuku wathu wa kuphedwa kwa mwana, tapeza kuti pa tsiku limene mwanayi anaphedwa anali kwanu komanso anatasula chamba. Mukudziwapo chani pa nkhani imeneyi? Ine zakuphedwa kwa mwanayo sindikudziwa, koma chomwe ndikudziwa nchonena kuti kunabwera phwedo ndi mwana, koma zoti mwanayo anaphedwa izo zonse sindikudziwa. Ankadzatani? Amadzagula masamba. Masamba? Inu ndasing'anga? Aya, amadzagula chamba. Ndatachoka pamene panayenda bwanji? Atachoka pamenepo anakutitsazika zoti apita kukamwa mowa, koma kumene amakamwera mowa kusananene ndi chomwe ndikudziwa. Ndiye mukuti anali ndi phwedo? Anali ndi phwedo. Officer, tatengeni awo mukasiye muselo, ndiye mundibweretsere amene akumuli phwedoyi abwere kuno. Phwedo eti? Ayi, Filimon. Ukutanthauza chani? Anthu amama kutchula kuti phwedowa. Magezi anzanga amangonditchula pageli. Pakafukufuku wathu zikuonetsa kuti tsiku limene anaphedwa mwana wa sukulu anali ndiwe usiku. Ukudziwapo chani nkhani imeneyi? Usiku kuphedwa sindidziwapo kena kalikonse. Iwe sindikuseka, tafotokoza zinakhala bwanji? Okay bwana, ndifotokoze mbali yanga. Chimene chinachitika nchionera kuti Ye. Waibopheratu panga suyedwa. Wabwana ni milionea. Iwe nakhala basi. Hala ni basi bwana. Aba ndiye. Kodi unali kuti? Unali kuti? Kwala simoze yanga yoze. Navana mfana kaya makusuta kalipo. Kasuta. Wabwana ni milionea. Fanya ndi dola fana. Tapaseni mwa. Kodi uwandanu? Iwe. Iwe kodi yufendesa anatiletse mu. Sanoneshe ngati kapita mwa mwa. Samapangisa chamba. Uwanda. Ona ngotikira kuti ndikakhazo lita tende ndalama. Ndalama zipo kwaya bweza. Pa. Ulavula ndalama? Zowawa. Iwe ramamwa. Udziwe uzolowera uzima. Wafai. Setekisi ngati kaba papa papa. Zowawa. Iwe ramamwa iwe. Ine ndalama zambiri umwamwa saizi ukani. Kuti pa. Dola jero. Pangizo tilipirire tu mwape. Apwedo. Dola tunakuza ndapasira head. Chani? Ewe. Za hedi zako za nyonyo. Iwe. Dola atupereka. Pa. Ndama senda. Ndama napasira head ina nawo zaratumizira mawu. Iwe, basi usandingi pa mamu ukatenga drama kwa hedi. Dramayo iwe ndine tigawana half half. Tukuvana? Zachi bwana sindifuna. Yesi ya drama isakatengedwe isandipeze ne mawu ndidziwa bwino mpa. Ineyo wapwe ndikuzare chilungamo drama ukatenge kwa hedi. Ukuva? Kabwino ndamva. Apwedo panopo ndi mwabwereza chitsiru kwambiri. Kwa musachipatsenso chimwe chimene Amwe kumaliza azipita popo. Azipita. Msamazi. Ndawabwera. Ndakunda kubwera madala. Mwati dola yenda bwanji? Benyaso mimi. Umameza ngati wabwera ndi ndalama. Iwe dala yatseka uche. Fana pase ni mwamba. Mara mana ndresa umomo wapo. Pa, patulani. Chokolo zikawerenga eh? Iwe tamavaya. Za hedi za ndrama ndakuza. Panga wajaire. Phwando tiyeni tizipita. Nanga ndiziyenda ndekha ndima usewu. Ukaliphesa kuti wa kusukulu we. Yona wapita uko chithauza ngati chokuchumira nyemba. Zikawerenga wafe. Chandanisha. Chochitika ndi chani pa? Chandanishi. Changa. Ah, ichi. Mwafika pomwe vachi bangili panova. Ewe, utenge. Ukachiotchesa zachionesecho wafa? Okay. Richard, uli bwanji? Ndili bwino kainu. Chandanishi. Cha Letisha. Letisha? Ndi cha Letisha koma ndimavala ndine. Chibangiri ichi chinapezeka malo amene anafera Mphatso. Ukudziwapo chani za imfa ya Mphatso? Inendo za imfa ya Mphatso sindidziwa bwinobwino kuti zinayenda bwanji. Iwe, chibangiri chovala iweyo chikapezeke malo ofera iyeyo ndiye sudziwaponso kanthu. Tafotokoza bwinobwino. Zinakhala bwanji? Ndingofotokoza mbali yanga. Chinachitika nchakuti ineyo Iwe. Chikareni ja. Ah. Chikareni ja. Kandalama kuti mulandira basimbule basi muyambe kupenga choncho mwavula malaya? Achina phwedora. Ndi chaks. Kugula moma uli basa imwe mpha imwe mpha. Ine muru ndibweteka iyo. Ine muru ngontenga. Mungu ndikwezesa pa mpanda makwera ndi achina phwedora. Zimenezo ndimene zintchito. Iwe ndakuwuza kuti Letisha usamene naye. Chomwe umankakamira ndi yani. Khani lusiya Letisha. Muru ndibweteka ineyo. So, ukuvomekeza kuti unapha Mphatso ndiwe? Ineyo Mphatso sindimadziwa kuti wafa. Sindimadziwa amene kuti Mphatso wafa. Officer, amutengeni komusiye muselo. Mungu Mungu ndikwezesa pa mpanda makwera ndi achina phwedora. Zimenezo ndimene zintchito. Iwe ndakuwuza kuti Letisha usamene naye. Chomwe umankakamira ndi yani. Khani lusiya Letisha. Muru ndibweteka ineyo. Mabwelesha darling, talk to me. Mafuna zozo ndi mimba. Uli ndi mimba? Okay. Sometimes you need to be serious. Anyamata fola kumatizunza. Pena kumatilanda zovala, zakudya. Ndofuna ndikuwuzeni ichi. Anzanu onse mukuwaona pa sukulu pano. Anadutsa momwe mmene inu mukudutsamo. Tsika pa. Tsika. Kuchita yankhuleka chizungu no idea sir. Mbuzi. Panga. Wafuna luwendi ndikubweretsera osadandaula. Kumanya nawe kumeneko ndikumenya ndekhatu wena mmenyezerezeni uyu. Mbwezere.